Sagada matutyan manragsakan. Ay salidumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada at umuna ti tangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama ang mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Okay na yung bagnagsapa, when napagaal daw katatayo aming agdunong iti radyo sa kada 104.7 FM, siyak ni Manong yung arafing ang mga ibingay kadagiti review news sa itatanga agsapa iti aldaw iti Sabado. Manipod kadagiti ulo nagiti damdamag kun iti detalye na. Iti MSO conducts health and safety orientations for Busao tourist guides. Nabilag ti panakamo iti kabailan dagiti tourist guides iti munisipyo ti Busao iti salunat. Kinatalgad kan panang salaknip iti aglalaw kalpasan iti panag-participar da iti orientation on health, safety, and environmental health and edad ni Nandaulo iti Municipal Health Office iti Hulyo 28. Naipaganat-gat iti aktibidad at salunat iti publiko kat saan lang ang responsibilidad iti pag-agasan wenno health center. Nudikat agdanon iti amin na pasid iti komunidad pakairamanan iti industriya ti turismo. Sakbay nga mangrugi dagiti sesyon mangipaay ti Municipal Health Office iti libre physical examination, medical consultation ken laboratory screening kadagiti tourists guides tapno may pasigurado na salunat iti panang survey kadagiti bisita. Naibingay mat dagiti ada may papan iti environmental health ken panang salaknib iti aglawlaw. Papil ti tourist guide iti napagtalkan at turismo. Mental health ken psychological first aid. Kinatalgad iti makan ken danom pananglaban iti HIV ken AIDS, personal a kinadalo sa ken health referral system. Sigon kadagiti opisyal, saan lang ang mangidaldalan kadagiti bisita dagiti tourist guides. Isudamat dagiti mangisalaysay iti kultura ken pakasaritaan ti Busao. Mangsalaknib iti dagaken tawid iti ili, umuna sumungbat kadagiti emerhensya ken ambasador iti kina managayat ken kina manangayat panangawat nga ipag mamaganda ti Busao. Inayon ti Municipal Health Office ay iti panang ginvistar iti salunat kat kabailan dagiti tourist guys kat mangitunda iti natawgad a komunidad na salunat a bisita ken napigsa ken mapagtalkan a industriya ti turismo. Iti tatumapay damdamag, iti barangay 2 recognized for excellence in voluntary blood donation. Iti detalye na papagayam na iparangarang iti barangay 2 iti Tadyan Kas top 6 performing barangay iti National Voluntary Blood Services Program. Sigun iti panakaamo manipod iti blood bank iti Luis Hora Memorial Regional iti Abatan, Baoho. Nawat ti barangay da iti apanakaamog, gapo iti naikan indaklan, apan ang suporta iti voluntaryo apan nagdonar iti dara. Mangipangato kinkwa nakas sa maysa, kadag iti nangrunong barangay iti munisipyo ti Tadyan, ken nangabakpay kadag iti daduma barangay manipod, kadag iti karayan ang munisipyo. Kadwa na dagiti barangay manipod kadag iti munisipyo ti Cervantes, Baoco, Sabangan, Sagada, Busao, Barlig, Bontok, Tinok, ken mangkayan asakot ti serbisyo ti Luis Hora Memorial Regional Hospital Blood Bank. Sigon iti hospital, dahi apan nakaamo kat manang ibigbig, kadag iti panagkaykaysa dagiti opisyal, iti barangay 2, barangay health workers, ken dagiti umili nagtultuloy ang mga tandudo iti panagdunar iti dara.
ang makatulong iti panagasigsagana kadagiti natalged ken umdas a supply ti dara para kadagiti emerhensya ken panagnato dagiti kaso ti sakit akas iti dinggi. Inpakdarmat dagiti opisyal ti barangay ti panagyaman kadagiti aming anang suporta iti programa babaen iti mensahe a One Drop of Humanity, Give Blood, Save Lives. Kanayon ang padagiti lokal na damdamag ng ipatumpal ti siha iti maikapito a General Assembly. Imbitado iti Sagada Fire Station ang mga ibingay iti adal may panggap iti fire safety. Iti Sagada Mountain Province, nagumong dagiti kamang ti Sagada Innkeepers and Homestay Owners Association wenno siha. Iti maikapito a General Assembly iti Hulyo 27 ijay kinlibod in. Anang ipaganatgat iti kinapatag ti fire safety ken panang surot kadagiti paglintigan para kadagiti homestay in kanda dumapay apagyanan dagiti bisita. Nakitululong ti Sagada Fire Station iti okasyon babaw iti panangipay iti talakayan may panggap kadagiti kang runa nakasapulan iti fire safety para kadagiti residential occupancy. Nang runa kadagiti homestay inkan kapatpada pasilidad na ibatay iti panangisiguro iti Republic Act number 9514 with the Fire Code of the Philippines iti revised implementing rules and regulations RIRR kuniti standardized Public Fire Education Manual Volume 5. Iti aktibidad kat nga mga ipabilag iti panakaamo dagiti operador iti may panggap iti pananglapod iti puor winosunog panang surot kadagiti pagalagadan iti kinatalgad ken panang salimotmat kadagiti bisita empleyado ken sanikwada. In pasigurado mati Sagada Fire Station iti agtultuloy ang panangipay iti impormasyon ken edukasyon may panggap iti fire safety. Amang paganatgat nga babaen iti panagtitinulong panang surat iti lintag ken panangibingay iti responsibilidad mabalin ang mabangon iti natalgad ken nasalimatmat a komunidad. Iti dadto mapatamdama ginawa ti PLGU ti Mountain Province muna at ang chike iti pundo iti pamana para kadagiti proyekto ti infrastruktura. Iti Bontoc Mountain Province, sinawat iti Provincial Local Government Unit PLGU iti Mountain Province ti munang chike wenokrangke. Iti pundo babaan iti fiscal year FY 2026 payapa at masaganang pamayanan wenno pamana program iti Hulyo 30, 2026. Ti chike ket inawat iti Provincial Treasurer Rafael L. Limbanan Jr., manipod ken Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRO, Secretary Mel Sinen S. Sarmiento, PA Wilben Mayor, the Office of the Assistant Presidential Advisor on Local Conflict Transformation and Peace Sustainability. Kung Director Nolipi Mapili iti Comprehensive Peace Process Office CPPO. Iti naipalubo sa pundukat isu iti muna at trunke. Tranche, katumbas iti 80% o 80% iti naprobaran agatan para iti upat a prioridad a proyekto iti infrastruktura iti sidong ti Peace Table 4 ang may patungpal. Babaen iti PLGU iti Mountain Province. Dagiti mapunduan a proyekto kat dagitoy. Panangpasayat iti Balikanaw, Provincial Road, Phase 3, Ijebauco, iti 50 million. Panangbangon iti Brace, Ijebauco, 25 million. Panangpasayat kadagiti Core Shelter Roads, Ijay Kalimbatawa, Utukansor, Bauco, 25 million. Panangpasayat iti Kalimbatawa, Pau, Farm to Market Road, Ijebauco, 25 million. Siguro kini Governor Bonifacio C. Lacuasan Jr. dagiti a proyekto kat manging pangmang pasayat iti panagbiyahe ken panang konekta
kadagiti komunidad. Mga pa iti natalgad ka nalakaapan ng dalyasat iti umili kan dagiti lugar iti panagmulaan, wenno pagmulaan. Kan mang pabilag iti panangiyapaay kadagiti karuna na serbisyo ti gobyerno. Kinunana dagitoy ket na itunos iti panggap iti UPAPRO. Mang pabilig iti lokal nga ekonomiya babaen iti panangpasayat iti pananggunod. Dagiti umili kan panaglugan dagiti produktong agrikultura. Kinuna naman nilingbanan na may sa adayaw para kinkuan ang mangawat iti pundo iti nagan na dagiti tataw iti Mountain Province. Pasigurado na iti opisina dakat agtultuloy nga mga salimot-mot. Iti umiso nalintag ken responsible. Apan ang ipatungpal kadagiti transaction pinansyal. Kanayonan pa dagiti damdamaga nang idolo ti BMW ti World Day Against Trafficking iti Persons og Fuid Mountain Montañusa ken Job Fair 2026 iti Mountain Province. Iti Bontoc Mountain Province na angay iti Department of Migrant Workers DMW iti panakitinulong iti Provincial Government of the Mountain Province ken dumapay ang National Government Agencies. Iti World Day Against Trafficking in Persons ug Fuid Mountain Montañusa ket Job Fair 2026 iti Julio 30, 2026 iti Governor Moyan Sports Complex, Bontoc. Adan iti tema United Against Human Trafficking, Protecting People, Promoting Safe and Legitimate Employment, and Strengthening Collaboration Among Stakeholders. Ti aktibidad kata nung kadagiti nagawid overseas Filipino workers OFWs, pamilya dagiti OFWs, repatriated OFWs na apektado ti crisis iti Middle East when autista graduates ken job seekers tapno makala iti oportunidad iti trabaho apang kabuhayan at tulong. Iti mensahe na pasingkad ni BMW Car Regional Director Attorney Cheryl L. Daytak yangot iti panagkumit iti gobyerno iti panangaramid iti at adupay nga oportunidad iti trabaho dito Pilipinas tapno dagiti Pilipino nang runa dagiti Cordilleran ket makabangon iti nasaya at abiyag iti bukod na a komunidad. Kinuna na kayat iti gobyerno ay dito Pilipinas sa agtrabaho dagiti umili no mabalain. Ngam no ag serbiyang no ag desisyon da nga agtrabaho iti sabali nga pagilyan siguraduan ti gobyerno anatalgad na ornos ken legal iti panagtrabaho ken panagbiyahe da. Inlagip namat iti istorya inia tumityag asaan aba bayani no dikat biktima iti human trafficking kinuna na iti napasamak kinkwa na ket mangipalagip nga sino man kat mabalin ang mabiktima iti panangalilaw ken panangabuso. Ilagip namat iti istorya ni pinalagipan namat kadagiti agsapol iti trabaho saan lang agaplikar iti maysa nga employer no diket agaplikar iti adu a kumpanya tapno mapakadakkel iti tsansada matanggap bigbigan mat iti kinapatag iti panakakumpleto dagiti kasapulan.
Okay, so nakita pa lang nagitidamdaman ka na ibingay tayo itatangal daw na imbag ngal daw kata kayo amin nga awan labas sa